Wakil Bupati Tabanan I Komang Gede Sanjaya ngrauhin pamargin karya ngenteg linggih ring Pura Dalem Angkah, Selemadeg Barat, daweg tanggal 11 September sane sampun lintang. Wabup Sanjaya ring sembrama wacananyane ngajeng becik karumaketan pasemetonan irika, ri sajeroning ngamargiang upacara mawinan prasida antar labda karya. Mapikolihnyané pamargin upacara majanten nénten sangkaning akéhnyané krama panyungsung utawi akéhnyané KK ring désa adat. Kasumekenan wiadin karumaketan krama majanten pinaka dasar. Komang Sanjaya ngajiang becik karumaketan krama sajeroning ngremba karya mawinan prasida kawangun pura dalem sané megah, napi malih taler prasida kamargiang karya agung. Di kesempatan yang baik ini juga ngaturang suksma ritatkala berkat dukungan kebersamaan semeton titiang ring Desa Pakraman Angkah niki, titiang kajodi malih yang kedua kali untuk menjabat dados bupati dan wakil bupati berkat dukungan semeton titiang sareng sami niki. Nggih, di kesempatan yang baik niki yang sampaikan. Nah, kenapa titiang sampaikan? Karena niki harus terjalin. Nggih, semeton titiang sareng sami, sapuniki. Manggala prawartaka karya I Nyoman Widura maosang, upacara puniki kamargiang ring rahina Anggara Kliwon Kulantir, mapaiketan sareng sampun puputnyané samian wewangunan palinggih, ingkup ring panyengker wiadin kori agung. Pamargin pawangunan kamargiang antuk maundagan saking petang warsa sané sampun lintang. Krama Désa Pakraman Angkah taler sepisanan nangiang kalih tapakan Ida Betara marupa rarung wiadin rangda. Pamargin upacara puniki nelasang prabéa 3,5 yuta rupiah, sané mawit saking urunan soang-soang KK wiadin punia saking angga donatur. Pura puniki kaempon 300 KK, antuk soang-soang KK kakeniang urunan 1,2 yuta, saha sisanipun wantah punia saking donatur. Pamargin upacara ngenteg linggih kapuput Ida Pedanda Taman Sari Tabanan. Ida Betara katuran nyejer kantos tanggal 15 September. Sasampun karya puniki, jagi kamargiang upacara ngusaba désa miwah ngusaba nini ring Pura Puseh irika ring tanggal 15 Oktober sané jagi rauh. Sasampun nglaksanayang pangubaktian, Wabup Sanjaya taler ngamiletin pamargin upacara mendem pedagingan. Humas Tabanan nguningayang.